Akinang sot nilihin pen akihai itu master sien tuliram rong hangapan nilihin pen isi pasini kangtung jela son lo ration card kelong le lapen PM Kisan kelong le Urunodoi kelong le abang pujong sido pulutang te nang pasini kami pu alang li anisiani ti pudo nasi nona bangke nili teklong abang ke yela son hello so cengalong sitame ongdung PM Kisan kelong dolo lapen ongdung Urunodoi kelong dolo lapen ongdung ration card kelong dolo pen pinangana according je ariso yang atum ke aningarong ponlo sitame non herjong abirta itum kacing hon akihai het singrong par alangli along meeting kan yito bangke nona bangke ke damtang kelong pontangan PM Kisan Urunodoi dahui hormuan bangke alangli in energi kusi kan yido kasi laso putar bangke nanglihin pen alangli het singrong par panangli kiri siakime athe kelong tang ason an bangke pang than thedera kelong lia bang potum han kapilong pon dia pansi ni tum soceng APSL sia tim pen na tum pan sini pon lo tapen pini nilihin pen soceng konstitusi presiden hin pen pang dak ponji la song lo nili tum jongsi APSL si yongsi sarkar bang lo council ang cari long lo plotang jin ha tum kelong nang dia ason anta nili tum na tum pan ti pon dia pan kabor i pon gido tapen ni tum ke kais tamit pan ver lo ni tum ke party le kapithe gali ni tum APSL sia bangke khai si kapithe khai reng nang plotang te nang lige BJP nang pipon pe nang lige Congress nang pipon pe nang lige ASDC nang pipon pe ku alam theke ni tum APSL silong ke awe nasi nang le tum manta nili nang chuning ri tule tholo la kelong tang arison card kelong tang Urunodoi kelong tang PM Kisan anabang inthan puthera kelong le atong bang po pan tapi pi pansi aki hai tuliram rong hangapan nilihin pen nang chuning dilo Soceng konstituensi long BJP apan detsi labang Urunodoi form kipi lapen aparta APHLC atumapan jongsi komane abang hemepido komane bang kidugok do komane bang 2 lakhs income annual income bang 2 lakhs pena ber jongsi doko seta alang libang APHLC pulotang te alang libang kipi ku bangke APHLC pen OC BJP long nang join dun nang join dun de tike Urunodoi form mate labang Urunodoi scheme ke pitek usi alang litum claim pon bom lapen pachi thang pon bom asi alang li inut elected representative la sonolam kaning je bangke nili condemn lo alang li la soning je dat ni por lo alang li ke kapang repair na ye bang iduk ke la kapan pang repair ni bang lo alang li ke anko nili kacor juye bangke la pohen lo Urunodoi scheme long konatsi nangli BJP party pe nakapre kapan pilong le puketok doma nili ke hai hat singong parpan karju kang tungo bang kalahen lo lason thot si nangli nang che thak dunik tha media hong jai tame personally tame jong se konan ne Urunodoi scheme long beneficiaries atum ke BJP party enrollment and vek nang ji puyong sido pulotang te media hong jai paklang ikha anlote APHLC party kidukela katumanan ke nang lilang pon pedet posita me nilitum nang jong duna thai apedet ko ko nilitum nang jong dun delo seta me non kidowom Assam state pen labang so scheme ke kidukela women atumapan women empowerment apan isi bang ke hemepi hemejang renga tumapan ke thoma bang ke annual income 2 lakhs pen abera tumapan lapen employment jong si sakuri ke do tuma pan ke la ke pipe la sakuri ka ve tum phana si picture jipu an pen documents Aadhaar card ration card jong si dolo pulo tante beneficiaries at least long bangke eligibility criteria bangke la tum fulfill ada phita nono bangke BJP tum ke claim bangke APHLC party pen non BJP INC pen non ASDC pen non BJP nang join dun de tiket PM Kisan talong le Urunodoi talong le kusalang le tumang pache thangrong amanon rong atum ke kidu ga phai bang ke nang bat piglo an ke non BJP tum ki pu bang ke development pu bomlang rong atok damlo te ilitum thiklong ji arni bang si kidu ga phai bat adu ke kidu ga phai na ke bat pupi porlo pulo tang te BJP pe na marsi labang so ke plak ke
padupik kangnya lasin nilin ba chuning rilo labang suke pla ka bangke ingtong tonig not nili